Ninh zungv mangc jienv loh. Jiex hnangv mienh muoz, yie gorngv diuh gouv bun meih mbuo muangx. Weic zuqc maaih deix gouv yaac zien nyei, maaih deix gouv yaac gouv daaih gorngv oc. Nor, mbuo muangx mienh nor mbuo mv nangc hiuv duqv gorngv gouv gorngv fai zien gouv oc. Nor ih muonz yie gorngv diuh zien gouv bun mbuo muangx. Maaih dauh youz naaiv ninh kungx lorz gouv nor, nyauv ga'yie yiem mv fungc aqv. Maiv gorngv ninh yaac ziangh hnoi ziangh muonz gorngv, tov gorngv diuh gouv. Nor yie maaih diuh gouv nor, yiem naaiv hoc dauh yie mbuo gorngv janx-daic yiem yaangh nyei gouv. Mbuo mienh nor gorngv janx-daic gouv nor, mbuo mienh daic mingh benx janx-daic nyei wuov. Yiem yaangh nor ninh mbuo gorngv lorh maaz, saeng-kuv mbuo tor dorc kouv deix wuov daic mingh nor benx yiem yaangh. Nor mbuo nyei gouv waac hnangv nor gorngv mv baac zien fai maiv zien, yaac maiv haaix laanh mienh hiuv oc. Mienh daic mingh gengh haih benx janx-daic fai? Mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih qiex nor mbuo heuc janx-daic hnangv. Dongh wuov njoix wuov nyungc nor mbuo mv hiuv duqv gorngv zien-zien janx-daic fai nyungc. Mv baac saeng-kuv yaac fih hnangv nyei, dongh tor dorc mbuo hoic kouv nyei wuov deix wuov, hnoi-hnoi tengx mbuo tor dorc, hnoi zuqc mbuo mborqv jienv yiem, hoic jienv yiem wuov deix wuov ninh zoux duqv, tor duqv mingh yaac mbuo yaac bun ninh tor, tor mingh mbuo yaac aapv jienv ninh tor. Ndongc haaix hniev ninh yaac maiv haih mbuox mbuo, ninh mingh mv duqv mbuo yaac baeng biaav liuc ninh oc. Norm deix daic mingh nor benx yiem yaangh, yiem ndau jauv zaangc haeqv mbuo, zorqv mbuo nyei, zoux bun mbuo maaih gamh nziex, m'diuh jauv mbuo zungv maiv haih yangh wuov. Naaiv ih muonz yie gorngv naaiv se maiv zeiz gorngv yiem jauv zaangc dongh mienh muoz hoic liuz naaiv deix saeng-kuv daic nyei dorngx fai maaih mienh daic biouv fai naaic, yie yaac maiv hiuv duqv naaic maaih maiv maaih nor. Maaih hnyangx yiem naaiv Meiv Guoqv yie mbuo, yie caux jienv nyei youh diex mingh gemh buonv mbopv, buonv njaih, yaac maaiz jienv jiepv nyei, taekv oix buonv jiepv fih hnangv nyei. Mv baac hnoi-hnoi yie mbuo mingh yietc hnoi yaac maiv buatc njaih, maiv buatc jiepv. Mv baac haaix ndau yaac buatc maaih zaux mienv siang nyei. Nor maaih nzong yie mbuo yiem naaiv gorngv ndeic-hlungv, mv baac maiv zeiz zoux ndeic hnangv Laauh Guoqv deic-bung fai Taiv Guoqv deic-bung wuov ndeic gengh zuangx mbiauh zuangx maeqc nyei ndeic-hlungv. Naaiv ninh mbuo gorngv mingh buonv oix ndeic-hlungv naaic, ninh mbuo gemh deix dorngx gemh dauh maiv nangc ndongc haaix longx nor, maaih ndiangx-nqaai nor, ninh mbuo goix guangc mingh aengx zuangx deix siang-ndiangx, faaux daaih naaic ndiangx-yaang maiv nangc hlang. Maaih deix mbaengc mienh saa-saa wuov, maaih deix gauh hlang deix nor, saeng-kuv hieh zoih naaic cuotv naaic daaih lorz miev lorz haaix nyanc, yaac njang nyei, kuh yiem nyei wuov nyungc wuov. Nor yie mbuo i youh diex mingh taux naaic norm, naaic nzong ndeic-hlungv naaic, jauv yaac jomc naaic aqv. Koi cie maiv haih mingh taux naaic hnangv, maiv haih mingh gauh go naaic aqv. Yie mbuo taux naaic buatc, o, njaih nyei deic yaac siang nzengc. Nor faaux jienv maengx lomc mingh mangc nor, buatc jiepv nyei zorqv mienv yaac mbiv mbungx mbaaz oc. Norm dorngx nor maaih daaih zuov jienv nor, haih duqv njaih buonv, mv duqv njaih yaac haih buatc jiepv aqv. Yie mbuo i youh diex zuov gau taux lungh aanx nor, nziouv yie mbuo mingh taux zuov taux lungh aanx nor, maiv buatc nyungc nor, yie mbuo hnamv daaih mv hitv naaic lungh aanx naaic, hitv naaic njaih maiv cuotv aqv. Jiepv yaac mv cuotv nor, yie mbuo mingh lorz mbopv buonv. Mingh lorz mbopv buonv gau hmuangx deix aqv, lungh maanz hmuangx aqv, mba'hnoi lamh deix gapv zorng aqv nor, yie mbuo aengx faaux m'nzong ndeic-hlungv daaih mangc gaax nziex njaih cuotv mbae. Nor faaux daaih nor, mba'hnoi yaac lamh deix gapv zorng nor, yie mbuo zuov yietc zanc jiex nor, mba'hnoi gapv zorng mi'aqv. Nor yie mbuo mv buatc njaih nor, gorngv mbuox yie diex mbuo mi'aqv, nzuonx aqv, yie diex, ih hnoi naaiv daaih mbuo daaih mv maaih hnyouv wuonc qiex. Yie mbuo daux yie mbuo cie faaux daaih nzuonx nor, mingh nziex jiex jangv mingh yietc nyic ziepc zamh ndau nyei dorngx mbaeqv lorqc. Ziouc haiz jienv maengx ndeic-hlungv jomc wuov, maaih dauh ga'naaiv heuc nor, dauh dangh haiz hnangv nor aa nor, guaax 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 deix hnangv. Aav dangh gunv heuc gunv mbui, gunv heuc gunv mbui aqv. Yie gorngv mbuox yie diex, yie diex, mbuo da'nqaang mingh buonv norm dauh ga'naaiv. Dongh ga'naaiv ngaatc mbuo nyei njaih cingx daaih maiv gamh nziex mv cuotv naaiv, njaih taux ndorm ninh caa jienv njaih ngaatc aqv. Haaix nyungc baac nda'maauh baac jiouv baac yie buonv aqv, yie buonv guangc aqv. Nyei diex mv dau yie. Yie mbuo daux cie daaih niouv faaux taux jienv jauv-jomc mbuo norm dorngx, yie mbuox nyei diex, Meih yie naaiv zuiv yie faaux mingh buonv daaih ga'naaiv. Yie zorqv nyei buonv njaih congx daaih, buonv jiepv nyei congx, zorqv yunh fuoqv faaux mingh, hei hei maanc maanc yangh jienv bieqc, hei faaux mingh yietv taux wuov ndeic-hlungv jomc nyei dorngx ninh za'naaic dingh mi'aqv, maiv heuc aqv. Naaiv yie lomh yie wuov mbong gu'nguaaic, yie ndiev horngz norm hmuangx mangc mv buatc aqv. Yie wuov mbong naaic caux njang nyei, mangc duqv buatc nyei. Yie bieqc jienv maaih lomh, longx heng ciepv jienv mingh, heng ciepv jienv mingh, nziex ninh ngaatc daic mingh ninh wuov nyanc nor, yie buonv aqv. Ciepv jienv mingh, buatc maaih i diuh ndiangx nauv daaih, yie mangc wuov ndiangx jiex mingh, buatc maaih dauh janx-ong nor, janx-baeqc ong. Mba'biei baeqc yietc buonc mi'aqv, ndongc norm muz nquan nor, huing nyei diuh haav bung ga'ndiev zaux wuov douc yie mv buatc, ndaengh-jangv torngv mi'aqv. Buatc yiem diqc daan japc zeih faaux gu'nguaaic zoux hnangv. Ninh muz nquan yaac yangh yangh nor, yangh nie wuov, mv zeiz gengh yangh nyei wuov. Liuz aeqv, mba'biei baeqc huin jienv wuov, yie mv buatc ninh maaih congx. Naaiv yie gorngv, O, naaiv yie zorqv congx hlopv jienv ziangv nyei, dangh ninh buatc yie ziangv congx ninh, ninh la'guaih buonv daaih, gorngv yie buonv ninh, ninh buonv yie fai? Naaiv yie hengx hluotv njiec daaih nzuonx aqv. Hluotv cuotv daaih ga'nyiec daaih yie zorqv yunh bungx njiec mi'aqv. Njiec daaih bieqc cie nzuonx aqv. Naaiv nyei diex maiv gorngv waac. Daaih dangh ninh gorngv waac camv nyei, hnoi naaic mingh haaix ndau yaac bieqc cie, naaiv gorngv nyei waac mingh aqv. Haiz liuz daaih ga'naaiv qiex ba'latc mv benx muangx cuotv mingh. Heuc daaih buangv horngz nzengc daaih ngauh ngauh hnangv, yaac maaih gouv qiex hnangv mienh nor. Maaih gouv qiex yaac haiz hnangv njaih nor, yaac maaih gouv qiex yaac haiz hnangv ngongh nor, mv hiuv maaih ziex gouv qiex muangx gau. Yie gorngv domh daaih jiex ong biomv ga'naaiv haeqv, haeqv nda'maauh haeqv jiepv hnangv. Liuz nor yie gorngv nyei waac nzuonx naaic, yie diex maiv dau yie. Nor nzuonx taux bieqc yie mbuo naaiv America, yie mbuo gorngv heuc freeway. Freeway naaic se domh jauv, mbuo maiv zuqc maaih dangh siqv, dangh yangh, dangh maeng aqv. Mbuo baeng zaqc nyei mingh hnangv. Ninh bieqc taux naaic domh jauv daaih, yie diex cingx daaih mbuox yie gorngv, Guoqv, jangx daaih ga'naaiv naaic, meih gorngv Janx naaic maiv zeiz oc. Janx naaic maiv haih zoux haaix nyungc qiex ndongc naaic maiv benx muangx oc. Yie gorngv naaic gaax yie diex naaic haaix nyungc? Yie buatc jiex ong niaa, yie diex ndongc nyei muz nquan huin jienv wuov. Ninh gorngv, Maiv zeiz oc, naaic njoix hnangv oc. Guoqv naaic njoix hnangv oc naaic. Zien-zien naaic maiv zeiz janx-ong oc naaic. Ninh huin hmien daaih nor maiv fungc mangc maah. Oix, yie mbuo za'gengh haiz sin-biei ziouc liemh zeih jiex aqv. Naaiv, buoz mangc buoz buatc hnangv camv zouh nor, mbic mbuo mbouh wuov. Yie diex naaic gengh, ninh gorngv, Zeiz gengh nor maah, mv zeiz hnangv nor naaic, mbuo fungc haiz qiex ndongc naaic ndongc naaic mv benx muangx, maiv haaix nyungc nyei qiex maah. Naaic mbuo dongh mbuo mienh heuc yiem yaangv wuov dongh naaic nor maah nor. Haiz sin-biei jiex aqv, mv baac bieqc freeway daaih nor, se jauv yaac njang nyei, cie yaac camv nyei nor, mv maaih hnyouv nzuonx. Nzuonx daaih nor, diuh gouv naaic daaih, nzuonx daaih nyei youh diex yaac gorngv, yie yaac gorngv bun mienh camv muangx oc. Mienh muoz haaix dauh haiz gorngv naaic daaih maiv zeiz aqv, maiv zeiz mbuo zien mienh naaic njoix hnangv meih buatc naaic nor. Zien-zien yie maiv zeiz buatc njoix oc, buatc mienh aqv. Yie daaih gorngv mienh hnangv. Jienv mingh. Nzuonx daaih, yie wuov gorngv yiem yaangv mv baac yie mv nangc gamh nziex, yaac mv nangc sin-biei, mv nangc jiex, mv baac butv deix jai ba'ingv oc, hnangv deix camv zouh nor ndopv. Nzuonx daaih nyei auv, nzuonx daaih mbuox nyei auv, nyei auv gorngv naaic gaax, Buonv duqv mbopv mienh mv duqv lorqc. Nyungc mingh gau, haiz nyungc gorngv mingh daaih haiz daaih ga'naaiv heuc deix mv benx muangx, taux ciepv mangc buatc dauh janx-ong nor, huin jienv huaav mv mangc yie. Nyei auv gorngv, Dongh naaic nor maah, janx-daic meih corc maiv hiuv nor. Oix, nzunc hnoi liemh jaang daaih dorngx haiz jiex, biei jiex nzengc mi'aqv oc. Mbuo gorngv za'gengh janx-daic naaic maiv haeqv zuqc mbuo oc. Mv baac mienh gorngv janx-daic naaic haeqv zuqc mbuo sin-biei jiex oc, jai butv buoz benx camv zouh nzengc. Nor yie mv baac mv nangc hiuv duqv gorngv Zien gorngv naaic Janx-Daic fai Janx fai nor, yie maiv sienx dingc gorngv naaic benx Janx-Daic oc. Liuz jiex mingh yietc hnyangx, yietc hnyangx jiex mi'aqv. Liuz nor yie mbuo caux jienv, yie caux jienv nyei hmuangv doic mingh Paris nziaauc, mingh France deic-bung nziaauc. Mingh taux maaih tourist camv nyei, mienh mingh nziaauc mienh camv nyei, yie wuov jauv-hlen nyanc hnaangx yaac maaih, zueiz wuov hopv wuom yaac maaih, maaih deix cing-jaa mingh zoux cing-jaa yaac mingh wuov zoux cing-jaa, hopv wuom nyanc hnaangx lo haaix, siang-laangh siang-mbuangz mingh wuov nziaauc bun mienh mangc taux ninh mbuo nyei njang-laangc nyei jauv. Nor yie mbuo yaac taux wuov mingh nor, yie aamx jienv fangx mingh, gan jienv jauv-hlen mingh. Aamx jienv mingh, aamx jienv mingh, mingh gau, yie mv buatc hnyouv aamx liuz nzuonx aamx jienv mingh, aamx ziangx mi'aqv. Yiem wuov France buo norm leiz-baaix, buo norm week nyei dorngx liuz yie mbuo nzuonx daaih, yie produce, yie zoux nyei video naaic, mangc aqv, maaih norm fangx nor, hnangv gau da'jiex ong dongh yie buatc liuz jiex zoux caux nyei youh diex mingh buonv njaih wuov, buangh zuqc ninh mingh taux wuov haiz ninh heuc wuov, yie mingh buatc ninh huin jienv wuov, daaih ninh yaac daaih huin jienv wuov, zueiz jienv wuov ei, yie mv buatc ndiev dorh buatc ninh diqc daanx hnangv nor, aamx fangx daaih buatc norm fangx naaic daaih hnangv hnangv da'deix dongh yie buatc wuov. Naaiv yie aengx gorngv daaih zoux norm video, yie aengx gorngv mbuox nyei auv gorngv, O, yie buatc da'jiex ong oc. Nyei auv gorngv, Maiv guaih gorngv hnangv. Yie gorngv, Meih daaih mangc maah. Dongh yie gorngv mbuox meih wuov, ninh daaih mangc, ninh gorngv, Gengh buatc hnangv meih gorngv nyei wuov nor. Nor, Janx-Daic nziex ninh haih bieqc nzangc-ndaix yaac mv bei, yie mv hiuv oc. Hnangv nor ninh, yie mbuo mingh taux Paris ninh yaac yiem wuov. Leih ziex cin ziex waanc leiz go oc. Nor naaiv benx Janx-Daic nyei gouv mv baac zien fai mv zien nor, mienh muoz ganh duqv mingh sorng oc. Laengz zingh, maaih gouv camv nyei mv baac yie naaic maiv nangc haih gorngv gouv, gorngv waac daaih maiv tong daapc. Liuz gorngv mbuox mienh muoz gorngv mingh geh mienh haaix ndau se zuqc faix fim deix. Mingh faix fim deix nzengc heix mbuo haih mangc dorngc fai, yaac maaih haaix nyungc haih, mbuo haih laaic dorngc gorngv naaic benx ciouv sic. Mv baac zien-zien nor, Janx-Daic nor hnamv daaih ninh haih zoux haaix nyungc bun mbuo oc. Mv baac gamh nziex zuqc Janx-Naang nor, gengh haih zoux hoic mienh nyei. Nor mbuo zuqc faix fim deix oc.